¿Vos también sos de los que piensa que quiropraxia es hacer este ruido en tu columna vertebral? Pues no, ese ajuste lo puedo hacer de esa manera o levantando la camilla. Ahí es cuando escuchan el ruidito. Y fíjense mis manos, yo estoy graduando con una perillita el peso de la persona, porque son todos diferentes y la camilla no me debe hacer resistencia en el momento de hacer el ajuste, que es cuando apoyo la mano y ahí baja la camilla. Eso es lo que me da la velocidad para que la vértebra vuelva a su lugar. Fíjense que en la zona cervical, en realidad va a ser una dorsal alta la que ajuste. También voy contando la vértebra. Ahí ven que levanto la camilla, se escucha el ruido y además se levanta la persona. Me pongo en la posición y hago el ajuste. Quiero que vean que uno después evalúa cómo queda la persona y no se ejerce la violencia sobre un cuerpo, porque una de las cosas que me manifiestan es que quiropraxia les parece violento y nada que ver. Ahora, ¿qué tuve que hacer antes para ajustar esa vértebra? Primero la evalué parada.